seca. And light here. Dentro del jardín, ¿de acuerdo? Gracias. It's not in season. No. You're gonna choose Esta maquinita básicamente le quitó el trabajo a las chicas de antes que pisaban las uvas, ¿ok? Su propósito de antes era solamente que se exprima la uva sin plana. ¿Por qué? Porque si notamos que fermente completamente esa cáscara, aquí adentro se puede pintar amarillo, un poquito más dorado de lo normal, y a veces más agradable para nosotros, porque no puede ser aroma conservador. Entonces, controlar esa parte. Ahora si queremos tener naranjas, para hacer aceites de uva. La semilla tiene un componente muy potente que es como un antioxidante pero más fuerte. Exactamente, es a base de uva de semilla. Se me dio la palabra que se llama el componente. Resveratrol. Es resveratrol. De hecho están como en 800, 600 pesos. Van a ser vinos blancos, rosados, tintos, afrutados. En algunos casos también llegan a guardar vinos secos, unos meses allá o unos años para que tenga sus aromas primarios, ¿ok? Si queremos vinos más robustos en aromas y sabores, son los que vamos a pasar a barrica, es donde ya en la barriquita le va a dar el terciario, maderado, café, tabaco, chocolate. Ya dependiendo de la variedad de uva también, más el tipo de barrica, es como vamos a fusionar sus cualidades, ¿ok? La tipo de madera que ocupamos para nuestras barricas es roble blanco, puede ser francés. El blanquito va a tener aromas como